maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Agrubbuatakon, Deborah, baket. Okay. Ayna wow. Apay nga okay laeng ti sungbatmo? Kasla saanka met a naragsak. Wen a, ta dakami manen kadagiti ubbing ti mabati ditoy. Adda met ni Nanang a kaduayo a. Ayna wow. Rummuarka met ngamin. Tapno makapagsaritakayo ken Nanang. Awanen ti ngem. Maymayat met laeng no ditoykayo nga agnaed. Ania ngarud? No choice manen a. Isu ngarud nga aganuska. Dika man nareklamo dita. Libre la ngaruden ti pagnaedantayo ditoy. Nagadu pay laeng met a ririm. Ala wenen, agrubbuatka no agrubbuatka. Ala, bantayam a naimbag dagiti ubbing. Nagrubbuaten ti anakko. Dimo manen ibaga nga agpupokkayo kadagiti ubbing iti silidyo. Rummuarkami met no maminsan, Nanang. Wen a ngem kaaduan ket agpupokkay lang iti silidyo. Pasensiakayon, Nanang. Mariknak ngamin ti bannogko no dadduma. Naa, ania koma ti pakabannogam ket awan met trabahom? Dayta laeng mangaw-awir iti dua nga anakyo ti ar-aramidem. Wen, ngem makabannog latta met, Nanang. No ania ti imbagak, no ania ti kayatko, isu ti masurot. Laglagipem a balayko ti pagnanaedanyo, Debora. Wen, wen, Nanang. No ania ti kayatyo, isu ti masurot. Apay nga ita laeng a rimmuarka, sika, Debora? Nagpadidiak, Nanang, ken pinaturogko pay dagiti ubbing. Dimo kadi makita ti naurnong a murengyo? Ha? Napunpunnon ti crates, awan met ti kunam nga ilabam. Urayem pay sa nga agbuot dagita a badaw. Pasensiakayon, Nanang. Labaakto no mawayaanak, Nanang. Saan a pasensia ti kasapulak. Ti kayatko ket aglabaka, ita met laeng. Wen, Nanang. Manganak laeng. Kalpasanna, aglabaak metten. Wen ngamin a, iranam ti aglaba no kasta a nakaturog dagiti ubbing, tapno awan ti adu a rasonmo. Hello, Debora, anakko. Kumustakayo ken Tatang, Nanang? Okay laeng met. Madama ti mulami iti nateng. Mayat dayta, Nanang. Isu pay a mailako. Dakayo ngay met, kumustakayo metten kadagiti appokok? Agparparikutak ngarud, Nanang. Ayna wow. Apay met, adda kadi napasamak a diak ammo? Saanak a komportable ditoy, Nanang. Narigat ti makikabbalay iti katugangan. Aniat kunam? Makikabkabbalaykayo iti katugangam? Kunak man no limmasinkayon. Saan a natuloy, Nanang. Ti planomi ket agabangkami. Pangur-urayanmi iti maipatakder a kalapawmi. Ngem saan met a natuloy. Kasaritam ti asawam, anakko. Dina met laeng kayat daydiay ti lumasin, Nanang. Sayang kano ti abang. Narigat nga agpayso ti makikabkabbalay, anakko. Mayat no adda koma met bukodyo a balay. Uray simple laeng a no isu. Ti napateg ket saankayo a makikabkabbalay iti katugangam. O sige, Nanang, iddepekon ti cellphone. Ti katugangak ti sumungad. Umawagakto manen, Nanang. Bye. O sige, agan-annadkayo dita, anakko. Aniat inyawag ti anakta, Rosita, baket? Saan kano a komportable iti ayanda ita, lakay. Ayna wow, sadino ti ayanda ita aya? Makikabkabbalayda iti balay ni katuganganna. Ha? Ayna wow, kunak man no limmasin dagidiayen. Isu met laeng ti ammok, Ngem saan kano met a natuloy, lakay. Naa, ania ngay ti ar-aramiden ni Andong? Saankami a nakapagsarita a nasayaat, ta ineddepna ti cellphone-na idi simmangpet ti katuganganna. Ay, no umawag manen, ibagam a kasaritana ni lakayna. Dua metten ti annakda. Saan met a mabalin a tungpal biag ket makikabkabbalayda. Wen, lakay, ulitek nga ibaga no umawag manen. Nalpas ngaruden ti kontratayo, Andong? Wen, nalpasen. Isu nga agawidakon dita. Gumatangkanto man ngarud iti diaper ni baby ken abastotayo. Naibusen ti diaperna a ginatangko? Adda pay met ketdi, ngem tapno saan laeng a maibusan a. Ti kuna ni Nanang ket mabalin met ti lamping. Wen a, ngem matrabaho met, lakay. Ken ammom met, sensitibo ti kudil ti anakta. Ala wen. Gumatangakon, ngem diaper laeng a. Wen. Mano laeng ti kuartak? Gumatangak pay iti bagas ken abastotayo dita balay. Amangan no awanen ti mabati. Sige, bye. Sige, lakay. Bye. Adu met ti ginatangmo nga abastotayo, Andong, anakko. Wen a, ta last daytan a sueldok, Nanang. Ay, nawaw. Last a sueldom, kunam? Wen, Nanang. Nalpasen ti kontratami. Masapul nga aguray manen. Ania ngarud ti planom ngay? Ania't aramidem kabayatan ti panaguraymo? Agsapulak iti pag-sideline-ak a, Nanang. Kasta ket ti kayatko kenka, anakko. Nadiskarteka, isu a saantayo a maawanan iti makan. Ay, wen gayam, umay ni manangmo Lucille inton bigat. Ditoyda kano nga agbakasion. Awan ti parikut dita, Nanang. Umayda latta, a? Adu met ketdi ti abasto a ginatangmo, a. Saan a masapul nga agmarketda. Agsaritata man pay, Andong, lakay. Ania manen ti ibagam, Devora? Talaga a saanakon a komportable ditoy. Mangrugika manen a kunak. Diak kayat ti kastoy, lakay. Kayatko metten ti lumasin. Awan ngarud ti kuarta, baket. Dayta la a kanayon ti ibagam. Kastoy ngarud ti kayatmo? Ti makikabkabbalaytayo? Talaga nga awan ti planom a lumasin? Ania ngay ngarud? Ket awan met ti kuarta. Unayen ti kasta, Andong. Reklamoka a reklamo dita. Ket ammom met a siak laeng ti agtrabtrabaho. Nalaka laeng met ti aramidem. Pakibagayam laeng ni Nanang ken dagiti kakabsatko. Dimo pay maaramid met. Hay, diak ammon. Napudot met ti ulom, Andong, anakko. Apay kadi? Makaparurod daydiay a Devora, Nanang. Ay, nawaw. Ania manen ti inaramid ti nalaing nga asawam? Ipilitna ngarud a lumasinkami. Apay kano? Adda kuartana aya? Dayta ngarud, Nanang, di met makaaw-awat. Sabali met ti ugali dayta nga asawam, anakko. Kasla saan ngarud nga agpampanunot, Nanang. Bay-am, bagbagaakto dayta a Debora. Kayatna ti lumasin, ket ammona met nga awan ti maitultulongna iti gastosyo. Ay, nawaw. Dika man aginbabaknang, sika, Debora? Ha? Dika aginbabaknang, kunak. Apay a kasta metten ti bagbagayo kaniak, Nanang? Wen a, ta naibaga ni Andong a kayatmo kano ti lumasin. No para kaniak, ket maymayat no lumasinkami, Nanang. Adda kuartam aya? Adda pagbayadyo iti abang? Awan, ngem mabalin met. Maikarigatan, Nanang. No awan ti kuartam, dimo ipilit ti kayatmo, unaykan. Dimo ammo ti agtipid met. Libre la ngaruden ti panagnaedyo ditoy balay. Pangipanam kadagiti annakta? Ipasiarko ida iti ayan da nanang ken tatangko. Ay, nawaw. Apay met a dimo imbagbaga a nasapa? Kasta met gayam ti planom. Nag-text ni nanang kaniak. Kayatda kano a makita dagiti appokoda. Mano ngay nga aldawyo idiay? Kua? Saankayo met siguro a mabayagan idiay? Tallo nga aldawmi laeng idiay. Agbakasionkami laeng. Tallo nga aldaw laeng? Ay, ngem adu met ti innalam a badoyo. Wen a, ta ammom met dagitoy annakmo. Agkarasukatda. Ket agbiahekayo ngarud ita? Wen a, Inton ala 1 ta saanak pay a nakaimpake. Dimo met imbagbaga nga agawidkayo gayam ditoy lugartayo, Devora, anakko. Awan koma ti planok, ngem maasarak iti asawak ken katugangak, isu a nagbiahekami, Nanang. Apay kadi? Kontrada iti planok a lumasinkami, Nanang. Ay, nawaw. Apay kano met? Awan kano ti kuarta, Nanang. Mabalin met nga agpatakderkayo iti uray simple laeng a kalapawyo. Ti kunam ket adda tawiden ni lakaymo a daga. Adda a, ngem kasla dina met kayat a lumasinkami, Nanang. Imbagak met kenkuana a saanak a komportable idiay balayda, ngem awan latta kenkuana. Wenno saan, mabalin nga agpatakderkayo iti kalapawyo iti bakante a lotetayo. Saan pay siguro, Nanang. Ditoykami pay kadagiti annakko. Ni Andong met ti umay makipagnaed ditoy balay tapno mariknana no ania ti nariknak. Kunak man no 3 nga aldaw laeng ti bakasion da Debora, Andong, anakko. Isu met ti imbagana, Nanang. Ay, nawaw. Apay ngarud a kasta? Makalawasen ti napalabas, sipud napanda idiay. Ngem awanda met nga nagawid. Dayta ngarud, Nanang. Dimo tiniksan? Dina met replyan dagiti textko kenkuana. Tawagam laengen, amangan no awan loadna met. Wen, Nanang. Awagakto laengen inton madamdama. Hello, Debora. Nakaawagka met, Andong. Ania ti ibagam? Kaanokayo nga agawid kadagiti ubbing? Kunak man no 3 nga aldaw laeng ti bakasionyo dita. Saankami nga agawid. Ditoykami laengen. Ania? Apay ngay? No kayatmo a makadua dagiti annakta, sika ti umay ditoy. Di bale, ta nalpas metten ti kontratayo. Mabalin nga agbirokka iti pagtrabahuam ditoy no kayatmo. Apay met a kasta, baket? Ammom met ti lugar da nanang ken tatangko. Umayka laeng no kayatmo, tapno mapadasam met ti makikabbalay kadagiti dadakkelko. Ania? Ay, naimbag nga aldawyo, Tatang. Nasayaat met ta nakaumayka, Andong. Gapu ta kayatko a makita dagiti annakko, Tatang. Kailiwko metten ida. Nakaturogda pay laeng. Andong, ania ngay ti planom? Agnaedka kadi met ditoy? Kapilitan a, Tatang. Saan met ngamin a kayat ni Devora ti agawid idiay balay. Simmangpetka met gayamen sika, Andong. Kumusta ti biahem? Ay, okay laeng met, baket. Welcome ka ditoy balay da nanang ken tatang. Ditoy metten ti pagnaedantayo. Iti siled ni Devora idi balasang ti siledyo. Nalawa met ketdi daydiay. Umanaykayo nga uppat. Agyamanak unay, Tatang. Madlawko a saan a komportable ni Andong ditoy balay, Devora. Bay-anyo laeng, Nanang, tapno mariknana met ti nariknak idiay balayda. Agbabbabawi siguro daydiay. Kurang pay dayta, Nanang. Nagasat latta ni Andong a, ta nasayaatkayo ken tatang kenkuana. Siak ngay, kanayonnak a pagsasawan ti inana idiay balayda. No kasta, kayatmo ti bumales kenkuana? Kasla kastan a, Nanang. Ay, nawaw, kaasi met. Tapno ammona a ti rikna, Nanang. Tapno maawatanna ti kanayon nga ibagbagak kenkuana. Sabagay met ketdi a. Ania't ammotayo? Amangan no makaamiris, no mapadasanna ti makikabbalay kadakami a katuganganna. Naa, okay ka laeng kadi, sika, Andong? Dika met matagtagarid ita. Apay nga agpuppupokka ditoy siledtayo? Saanak a komportable ditoy, baket. Ay, nawaw. Apay met? Uray nasayaat dagiti dadakkelmo kaniak, sabali latta ti marikriknak. Diak maaramid ti kayatko. Mabainak payen nga agil-ilad laeng. Ita, ammomon no ania ti rikna ti makikabkabbalay kadagiti katugangan. Wen, baket. Maawatankan. Agsapulakto iti pagabangantayo, baket. Tapno lumasintayon. Agurnongak met laengen. Tapno makaipatakdertayo met uray kalkalapaw laeng. Ay, wen a, rumbeng laeng, lakay. Kunakto met kenka, Narigat ti makikabkabbalay laeng, saan a makagaraw da tao. Anusanyo pay laeng ti simple a balay a, baket. Daytoy laeng ti boarding house a kabaelak a bayadan. Okay laeng. No malpas ti kalapawtayo, umakartayonto met laeng. Agyamanak ta maawatannak, baket. Kumusta ngay? Ania ti rikna ti mailasin, lakay? Ay, ket mayat a, baket. Makaangisen da tao. Kunakto met kenka, lakay. Maymayat ti mailasin tapno masursurota met laeng ti tumakder iti bukodta a saka. Nagabangkayo met gayam, Andong. Wen, nanang, nakababain ngaminen ti makikabkabbalay. Temporary laeng ti boarding house mi. Pangur-urayanmi a malpas ti kalapawmi, nanang. Ay, nawaw, diyo kayat ti agnaed ditoy balay? Maymayat latta no mailasinkami, nanang. Saan a komportable ni baketko ditoy. Nangruna ket ne, agnanaeden da manang ditoy. Ag-arte-arte manen dayta a babai. Napadasak ti nakipagnaed kadagiti dadakkelna. Ket uray no nasayaat dagiti dadakkelna, sabali latta ti rikna, nanang. Nagrigat. Ita a nailasinkami, nalag-an metten ti rikna, ken makaangeskami nga agassawa, nanang. Adda kadakayo dayta, a? Sapay la koma ta maawatanyo ti desisionmi a lumasin, nanang. Ar-aramidenmi daytoy para met laeng iti pagsayaaten ti pamiliami. Tapno masursuromi ti tumakder iti bukodmi a saka. Ay, nawaw! Uray kasano pay ti kinasingpet ti katugangam, no kasapulan a lumasinkayo, aramidenyo. Sursuroanyo ti tumakder iti bukodyo a saka, tapno naragsak ti pamilia. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Agkapetayo pay, kabagis. Ay, inton maminsanton, kabagis. Ay, nawaw. Sadino ti papanam aya? Adda man ti mapanko iluten dita daya, kabagis. Apay ngamin a dimo ibaga, ta isuda ti mapan dita balaymo no kayatda ti agpailut kenka. Kabaelak pay met. Wen a, ngem sika met ti mabannog a magmagna. Awan ti parikutko iti dayta, kabagis. Kaykayatko ketdi a, tapno makapasiarak ken exercise ko met laengen a. Ala, adda kenka dayta, kabagis. No ania ti ammom a pagsayaatam, isut' aramidem. Ala, agpatuloyak ngaruden, kabagis. Satanto agistoria inton awan lakadka. Wen a, agan-annadka met iti papanam, kabagis. Dimo met pinagkape ni Uncle Tasio, nanang? Agdardaras met ngamin, Rayma, anakko. Ay, nawaw. Sadino ti papananna aya, nanang? Adda mapanna iluten idiay daya. Dagiti agpailut latta koman a ti mapan idiay balayna, nanang. Lakayen ni Uncle. Dayta met laeng ti imbagak itay. Ngem kaykayatna kano ti kasdiay. Naimbag a ta maanusan ni Uncle ti magmagna iti kasdiay nga edadna. Diak man ammo ken uncle mo. Napigsa pay siguro a dagiti tumengna. Sabagay a, adda met ketdi piman ti maganabna. maka-exercise ken makapasiar met laeng iti sabali a lugar. Kunak la ketdi no asino ti agtuktuktok. Dakayo met gayam, Uncle Tasio. Sumrekkayo a. Ay, saanen, Rema, kaanakan. Idagasko laeng daytoy rabong nga itedko kadakayo. Ay, nawaw. Nangalaanyo iti rabong, Uncle? Impadawatda man kaniak idiay daya. Nagadun, Uncle? Wen a. Adu met ti impadawatda. Aw, di inyawidko aminen a. Agyamanak a, Uncle. Uray awan ti kawayantayo, ket makaramantayo latta met iti rabong, uray kaskasano. Ay, wen a. Mayat dayta, maigisa dayta, kaanakan, naimas. Mabalin met laeng nga iadobom no kayatmo. Ay, awan gayam. Awan sa met ni nanangmo. Napan idiay klinik, Uncle. Napan nangala iti maintenance-na. Ay, okay. Ala, agpatuloyak ngaruden. Agan-annadkayo, Uncle. Agyamanak manen iti rabong nga intedyo. Manganta, Nanang. Nakalutoakon iti sida. Adobo a rabong, kunam man. Ay, nawaw. Nangalaam iti rabong, Rema, anakko? Inted ni Uncle Tasio. Ania, nangalaanna koma ngay iti rabong ket awan met kawayantayo? Impadawatda kano idiay daya, Nanang. Impadawatda? Wenno basta innalana manen? Impadawat, kunana met. Siguraduenna laeng a saan a takaw ti nagtaudan dayta a rabong. Diak kayat ti mangan iti naggapu iti takaw, kunak manen. Saan met siguro a maaramid ni Uncle dayta, Nanang. Ay, anakko, dika agsao iti kasta. Dakayo met, Nanang. Pagpanunotanyo met iti dakes ni Uncle Tasio. Dika agsao a kasta, kunak. Ta dimo ammo no ania ti kabaelan ni uncle-mo nga aramiden. Adda man kayatko a maammoan, kabagis. Ania dayta, kabagis? Nangalaam iti rabong nga intedmo kadakami idi napalabas nga aldaw? Ah, daydiay kadi. Impadawatda idiay daya, kabagis. Adu ngamin unay, isu a nalagipko ti mangted kadakayo. Impadawatda wenno? Ay, nawaw. Awan kadi ti panagtalekmo kaniak, kabagis? Agduaduaak, ta no dadduma, atiddog ta imam. Na. Amangan kunak no tinakawmo met daydiay a rabong. Ay, saan a. Siguraduam a pudno ti ibagbagam. Adda laeng agreklamo a mapukpukawan iti rabong, makitam a talaga. Annay ko. Annay, annay, tulongannak man, Merlin, baket. Ne? Annay. Naan-anoka, Alan, lakay? Ay, naipit ngarud ti sakak, baket. Kasano a naipit? Ania ngamin ti inar-aramidmo? Aksidente, baket. Annay ko. Annay. Ay, diak payen maigaraw. Ibagam no itaraydaka a dagus idiay ospital? Saan. Saan nga ospital ti kasapulak, baket. Ni Tata Tasio koma. Ibagam man ta umay ditoy balay. Ipailotko ti sakak kenkuana. Ania ngata no sika laengen ti mapan iti ayanna, lakay? Ay, saan a mabalin, baket. Saanak ngarud a makapagna. Ibagam ken Tata Tasio ta saanak a makapagna. Mannakaawat met daydiay a lakay. Sige, mapanko ngarud kitaen inton madamdama. Ay. Anusam pay nga iyuray, ta saan pay a nalpas ti ar-aramidek. Ania ti gagaram, Merlin? Saankayo kadi a busy, Tata? Ay, saan met unay. Ngem adda ti mapanko iloten idiay laud inton malem. Apay koma? No awan koma ti aramidenyo, mabalin kadi a mapankayo idiay balay ta ilotenyo ti saka ni lakayko? Nay, apay? Naan-ano ti saka ni Alan aya? Naaksidente, Tata. Saan pay ketdin a makapagna. Ay, kua. Okay kadi laeng kadakayo no inton bigat ti agsapa a mapanak idiay balayyo? No adda ti immuna a nagpatulong, okay laeng, Tata. Anusanmi ti aguray. Ala, no kasta ngarud, mapanak idiay balayyo inton bigat ti agsapa. Agyamanak, Tata. Mangtedkaminto laengen iti gunggonayo. Agrubbuatakon, Alan lakay. Nakababain ken Mari Iska no maladawak iti oras a nagtulaganmi. Awan kadi pay ni Tata Tasio, baket? Awan pay met, lakay. Nasapa pay met ngamin. Amangan no paumay pay laeng daydiay. Ay, manusak ngarud ti aguray. Ala, irikepmo pay laeng ti ridaw no pumanawka. Agtuktukto lattan ni Tata. Ay, wen gayam, adtoy ti kuarta nga itedmo ken Tata. Kuarta laengen ti maited, ta isu metten ti makaammo a gumatang no ania ti masapulna. Ala, idisum pay laeng dita, baket. Manganka metten inton madamdama, a? Ay, mabalin kadi nga igawannak, baket? Tapno saanen a masapul a mapanak idiay kusina. Ammom met, saanak a makatakder. Mabiit laeng ngarud. Isaganak ti kanem sakbay a pumanawak. Agyamanak, Tata. Nailotyo met laengen ti nasakit a sakak. Ay, exercise-mo ngamin, a, tapno maimbagan a dagus. Wen, Tata. Ay, wen gayam. Adtoy ti gunggonayo. Ay, nawaw. Kuarta met ti aw-awatmo. Isu ngamin ti kayat ni baketko, Tata. Kuarta ti itedmi kadakayo. Kadakayo metten ti makaammo a gumatang no ania ti masapulyo. Ay, no para kaniak, ket sobra metten daytoy. Awatenyo ketdin, Tata. Tulongmi dayta kadakayo. Nangruna ket ne, dakayo payen ti nangyanus nga immay ditoy. Ay, nawaw. Agyamanak la unay, Alan. Awan aniamanna, Tata. Ket sapay la koma ta epektibo ti ilotyo. Ay, wen, sigurado dayta. Sigurado a maimbaganka a dagus. Basta i-exercise-mo laeng. Ni Uncle Tasio met gayam di limmabas, Nanang. Ay, wen nga agpayso. Nagdirdiretso met latta. Impagarupna siguro a nga awan ti tao ditoy balay, Nanang. Ania ngay ngata diay nakasako nga imetna? Saan met a transparent ti sako, Nanang. Saan a makita ti linaonna. Ay, pukkawak man. Tasio! Kabagis! Kabagis! Di met tumaliaw, Nanang. Amangan no nakapsut ti pukkawko, ket dina mangeg. Ulitem manen a, Nanang. Sige. Kabagis! Yuhu! Kabagis! Adayo metten ni Uncle, Nanang. Isu siguro a dina mangeg ti pukkawyo. Ania ngata aya ti linaon ti sako nga imetna? No kayatyo a maammuan, mapankayo laengen idiay balayda, Nanang. Ay, nawaw, pato met gayam ti linaon ti sakom, kabagis. Ha? Ay, kua, kabagis. Addaka met gayam dita. Nangalaam met iti dayta a pato. Kua. Ay, intedda laeng dayta, kabagis. Sigurado a saan a pato ti kaarruba dayta? Kasla familiar ngamin dayta a pato kaniak, ket. Ay, nawaw. Intedda ngarud dayta, kabagis. Adda metten kenka no patiem ti ibagbagak. Ay, basta siak, ibagbagak laeng no ania ti pudno. Kasla agul-ulbodka ngamin no maminsan, ket. Sa maysa, adu metten ti tinakawam a kalugarantayo. Ania ti ammok ngay no tinakawmo met dayta a pato? Ay, unaykan, kabagis. Tunggal adda ti makitam, panunotem a tinakawko. Ay, nawaw. Concern laeng datao kenka, kabagis. Diak kayat a maisyuka, ta kabsatka ket ngarud. Isu ngarud nga inaldaw a palagipanka. Ania ngay diay inyawid ni Uncle, Nanang? Pato met. Ay, nawaw, nangalaanna met iti pato? Dayta ngarud ti diak ammo, anakko. Intedda kunana, ngem diak ammo a, sabali latta ti riknak. Familiar ti pato kaniak, ngem diak malagip no sadino ngata ti nakakitaak. Ne, amangan no pato dayta dagiti kalugarantayo, Nanang. Dayta ti duktalek, anakko. Nasken a maammoak no ania ti pudno. Iti kasta, ammok ti pagluglugarak. No pudno nga intedda, ay ket nasayaat. Ngem no tinakawna manen, dayta ketdin. Nasayaat met ta nakariingkan, Alan lakay. Nay, Simmangpetka met gayamen, baket. Itay pay a, lakay. Itay pay laeng a sapsapulek ti maysa a pato. Adda laeng siguro dita, baket. Awan ngarud. Ket, papananna koma ngay? Awan kadi ti nangngegmo, lakay? Amangan met no adda ti nangkursunada, ket insakoda metten dita. Awan met, baket. No awan, naglaing metten dayta nga agtatakaw. Urayem, baket. Amangan no nakikaarruba laeng met daydiay a pato. Imposible a, lakay. Sapay impatarakenda laeng daydiay kadata. Iyuraymo pay iti maysa nga aldaw. No awan latta, sapulentayon, baket. Pasensiakan a. Diak met ngamin rimrimmuar itay. Saan pay a nakarecover ti sakak. Isu a talaga a diak ammo. Kumusta ngay, baket? Nasarakam kadi ti pato nga impatarakenda? Ay, awan ngarud, lakay. Ngem adda nakaibaga kaniak nga adda kano ti nakasako nga iniggaman ni Tata Tasio idi naminsan a nagpailotka kenkuana. No kasta, tinakaw ni Tata Tasio ti pato? Dayta ti diak sigurado, lakay. Ay, ket mapanmo kitaen iti ayanna a, baket? Amangan ketdi no partienna. Ay, sapay saanta a kukua daydiay. Wen, mapanak iti ayanda inton madamdama. Ne, apay nga inton madamdama pay laeng ngay? Kasano ngata no pinartidan daydiay a pato, lakay? Ania ngay ngata ti aramidenta? Ay, ket ipabayadmo kenkuana a. Sigurado nga ipabayad met ti makinkukua daydiay. Ay, sapay no ti agit-itlog a pato ti tinirana. Sadino ti papanam, Marlene? Iti ayan ni Tata Tasio, Nana Crising. Ay, nawaw. Apay iti ayan ni Tasio? Mapukpukaw ngamin ti patomi. Ket adda nakaibaga nga adda ti iniggamanna a nakasako idi immay idiay balay. No kasta, patoyo gayam diay inyawidna. Ha? Adda inyawidna a pato, Nana? Wen, puraw ken nangisit ti kulay daydiay a pato ket. Ay, nawaw. Sigurado a daydiay ti pato nga impatarakenda kadakami, Nana. Sapay diay agit-itlog pay laeng met a pato ti innalana. Ay, naglokon daydiay a lakay. Talaga a dina sardengan ti kasta nga aramidna. Mapanka idiay balay, Danakkong. Mapanmo kitaen no dina pay laeng pinarti, a. No pinartina, ipabayadmo ketdi. Maruam daydiay a lakay. Dikay aglibak, Tata. Ay, kua. Adda witness-ko a dakayo ti nangtakaw iti pato nga impatarakenda kadakami. Ay, kinapudnona, inlutokon diay pato. Ania? Awanen, siendak payen a ti dadduma. No kasta ngarud, bayadanyo, Tata. Inayonyo a bayadan agraman itlogna. Ammoyo kadi a madama nga agit-itlog ti pato a tinakawyo? Ngem, awan met ti kuarta nga ibayadko, nakong. Saankon a parikut dayta, Tata. Bayadanyo no diyo kayat nga ipabarangaykayo. Inikkankayo la ngaruden iti gunggonayo a nangilot ken lakayko. Inramanyo pay laeng met a tinakaw ti pato nga impatarakenda kadakami. Ay, kabagis, amangan no adda ti kuartam a mabalin a mautang. Ay, awan kuartak, kabagis. Pangngaasim koma ta tulongannak. Diak kayat ti maipabarangay. Ala, takaw pa more. Dayta ngamin ket, dimo ammo ti agnakem. Ania nga ita, sika met laeng ti agparikut. Maasianka koma met kaniak, a. No ilot ngamin, ilot laeng. Dimo nayonan iti takaw. O, kitaem, rimmuar met laeng ti pudno. Naammoanda met laeng a sika ti nangtakaw iti pato. Ha? Laglagipem a saan a tungpal biag ket mailimedmo dayta nga aramidmo. Ay, kabagis, uray 500 laeng. Bayadakto. Agsapulakto latta iti dadduma a pagutangak. Ay, tapno makumpletok, a. Urayem ni Rema a kaanakam, no adda kuartana daydiay, a. Ngem no awan, anusam lattan ti maipabarangay. Dianto laengen nga iti panunotenda, kabagis. Laklakayan nga agtatakaw, kunadanton, a. Uray a, pudno met piman. Pudno met nga atiddog la unay ta imam. Agbalbaliwka man ngaminen. Husto ti takaw ta lakaykan. Nakababain ken Kapitan no madamagna ti kasta nga inaramidmo. Laklakayan nga agtatakaw. Ay, nawaw! Dimo takawen ti mula ken taraken ti padam a tao no dimo kayat ti maipabarangay. Laglagipem a saan a tungpal biag ket mailimed ti dakes nga aramidmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Umayak man, Mare Edna. Sumrekka a, Mare Wilma. Nangyegak iti tinola, Mare. Sobra gayam ti inlutok a sidami. Dimi met ngarud maibus ken ni Nanang, ta duduakami laeng met idiay balay. Ay, nawaw, agyamanak la unay a, Mare. Uray saanakon nga agluto iti pangrabianmi ken ni lakayko. Ta adda metten ti tinola nga intedmo. Isu laengen ti sidaenmi. Awan aniamanna, Mare. Ay, wen gayam, matuloy kadi ti planota nga agpalengke inton bigat, Mare? Wen a, Mare. Masapul nga agpalengketa inton bigat, ta naibusen ti abastomi. Sige, Mare. Ania nga oras ngay? Alas 7, Mare. Masapata, tapno makaawidta met la a dagus. Sabali ti tiempo ita, Mare. Kanayon a masapa ti tudona. Makitiendaak ita, Roger lakay. Adda kadi ipagatangmo? Asino ti kaduam a makitienda? Ni Mare Wilma. Idiay tiendaan laeng kadi ti papananyo? Depende a, no adda ipagatangmo, lakay. No adda pay orasmo, igatangannak man iti abono. Abono laeng? Wen, ta isigud a gatgatangek. Ammom met siguro daydiay. Wen, ipakumboykonto laengen, ta itulodda idiay paradaan. Adtoy ti igatangmo. I-textnakto no adda magatangmo tapno ammok met. Nakapagpalengkeka kadi, Mare? Ay, nalpasen a, Mare, itay pay. Pasensiakan a no nabayaganak, Mare. Ay, nawaw, okay laeng, Mare. Sika ketdi met. Maawatan met ketdi. Sika ngay, nakagatangka kadi iti abono? Nalpasen, Mare. Impakumboyko met laengen. Agawidta ngaruden a, Mare. Dika mabisin, Mare? Agmeriendata pay a. Manganakto latta idiay balay, Mare. Saanak pay met a nabisin. Agluganta ngaruden, Mare. Medtoy ta maysa nga eco bag, tapno saanka a marigatan, Mare Edna. Adu unay met ti ginatangmo. Ay, wen man, Mare. Agyamanak la unay. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem, sika, Edna? Unayka metten, Roger. Kas makitam met, madama a pupuorak ti basuratayo. Ay, sus. Dimo aya makita a kalablaba laeng ni kumarem, baket? Medyo adayo met. Wen a ngem mayangin ti asuk. No awan ti planom a tumulong, agulimekka laengen dita. Nagadu nga ibagbagam. Sus, no sika ngata met ti aglaba, ket kasta ti aramidenda, ania ngata met ti mariknam? Ita laeng ngarud a nawayaak, ita laeng ti wayak nga agpuor iti basura. Ammom met nga adu ti pakakumikumak. Wen a, ngem itimingmo koma met a. Saan a kasta a makitkitam ti naisalapay a bado ti kumarem, ngem ipilitmo pay laeng met a puoran ti basura. Pangaasi man, Roger, no awan ti maitulongmo, agulimekka laengen. Dinak rengrengen a kasta. Ay, nawaw. Ania diay maang-angotko, Nanang? Adda nagpuor iti basurada. Asino met ti nagpuor iti basura, Nanang? Kitaem a no sadino ti paggapgapuan ti aso, anakko. Ay, nawaw. Iti paraangan da Mari Edna met, Nanang. Kasano ngarud dayta, anakko? Iserrekta ti linabaam? Kasaritak pay ti kumarek, Nanang. Ania la ketdi met dayta a Mari Edna? Imposible met no dina nakita a naglabaak. Dayta ngarud, anakko. Sa pay imbatina latta a kasta ti basurada. Mabiit laeng man ta kasaritak dayta a babai. Di met makarikna. Mare! Mare! Ay, nawaw. Sika met gayam, Mare Wilma. Ania't masapulmo? Apay met a kasta, Mare? Dimo kadi makita a kalablabak laeng? Naa, ania ti isyum aya? Maasukan dagiti linabaak no kasta nga iranam ti agpuor iti basura, Mare. No kaano a naglabaak, saka met agpuor iti basura. Ania ngarud ti maaramidak ket ita laeng met a nawayaak? Ay, nawaw. Saan a mabalin ti kasta, Mare. Naa, saan met a mabalin a sika ti agdesision no kaano a puorak dagiti basurami, Mare. Ti kayatko a sawen, dimo koma met irana no kasta a naglabaak, Mare. Kas nakunak itayen, maasukan met dagiti badomi. Mamindua laeng met iti makalawas no aglabaak, Mare. Ay, saanko a parikut dayta, Mare Wilma. No dimo kayat a maasukan ti badoyo, iti malikudan ti balay ti pangisalapayam. Managimbubukodka la unay met. Ay, nawaw ti ugali a kasta. Tulongannak man a mangiserrek kadagiti badota, Nanang. Ania ti imbaga ti kumarem aya? Narigat met garud a kasarsarita. Ay, nawaw. Isu pay ketdi ti makaunget. Iserrektayo pay nga umuna. Iruarto manen no malpas ti puorda. Ay, unayen dayta a kumarem. Ay, marurodak ngarud, Nanang. Ti laeng met pagsayaatanna ti pampanunotenna. Ania ngay, di nagapakayo? Ay, wen a. Diak pay manen nateppelan ti ngiwatko itay. Ay, naapo met, imbes nga aginanadatao. Anusantayon a, Nanang, ania ngay ngarud ket kasta met ti ugali ti kaarruba. Talaga nga adda ti tangtangsitna dayta nga Edna. Makauma met no dadduma. Ania diay nangngegko a nagapakayo kano iti kumarem? Edna, baket? Kasano ket nagadu a reklamona? Apay kano? Agraman asuk ti basura a mapupuoran, pagparikutanna. Ay, nawaw. Sakbay a pimmanawak, binagaanka a no mabalin, ket dimo koma pay met puoran ti basura. Ay, ngem natangken ngamin ti ulom. Wen a, ta isu laeng ngarud met ti wayak. Ay na, no kasta laeng ti ugalim, awan a. Amangan no liklikannaka manen ti kumarem. Uray pay, ania koma ita? Saanak met nga agsakit no awan kumarek. Sus, unayen ti kasta a kapanunotam, baket. Pudno met, saanko nga ipatay dayta ania. Agbiagak latta met nga uray awan ti kumare. Nangikargaam iti buneng, Nanang. Nay, an-anuem ti buneng, Wilma, anakko? Ikkatek dagiti mula ni Edna a nag-over da bakod. Ay, nawaw, amangan no agunget. Agunget? Ano agunget? Ania koma ita? Guraennakanto, anakko. Iti ania koma a gapu nga itratotayo iti nasayaat ti kasta a klase ti kaarruba, Nanang? Uray saan a nasayaat ti tratoda kenka, maymayat latta no agbalinka a nasayaat kadakuada, anakko. Ay, nawaw, saan a mabalin ti kasta kaniak, Nanang. No maminsan, masapul a bumalestayo tapno makariknada met. Narigat ti agul-ulimek, Nanang. Ti adda iti panunotda ket okay laeng ti ar-aramidenda. Ha? No natangsit dayta a Mari Edna, natangsitak met, Nanang. Ania ngarud ti kayatda? Datayo ti ag-adjust para kenkuana? Give and take koma met a. Ne, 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 ne. Ania ti ar-aramidem, sika, Wilma? Ay, nawaw. Agsaludsotka pay laeng. Ket makitkitam met nga agdaldalusak, Mare. Apay ngarud a kasta? Apay a tagbatem met ti mulak a nateng? Kas makitam met, Mare, over the bakod. Naa, kasano no matay dagita? No madanaganka, umayka ta sika ti mangikkat, Mare. Dalusam, amangan ketdi no pagbalayan pay dayta iti uleg. Tangsitka, a. No tangsitka, adda met ti tangsitko, a. Sika laeng aya. Ha? Kayatmo ti maipabarangay, a? Agpabarangayka a no kayatmo. Awan ti kabutengko, ta ammok a husto ti ilablabanko. Sabaken kamote para kadakayo, Tata Isko. Ay, nawaw. Ay, nagadun, Wilma. Para koma kada Edna ti dadduma, ngem dakayo laengen ti pangitedak, Tata. Nay, ket no adda met ni Edna idiay balayda, balasangko. Adda a, ngem nadismayaak iti ug-ugalienna, Tata. Apay, adda kadi ti diyo nagkinnaawatan? Ti kayatna ngamin, ket dakami laeng ti ag-adjust para kenkuana, Tata. Kas koma idi napalabas a lawas, pinuoranna ti basurada, ket nakitana met a naglabaak. Idi inikkatko met ti mulana a nag-over the bakod iti paraanganmi, nasakit ti nakemna. Simple laeng met gayam ti diyo nagkinnaawatan. Simple laeng, Tata. Ngem makauma met ngamin ti agbalin a nasayaat kadagiti tattao nga awan nunotna. Ay, sabagay, adda puntom iti dayta, balasangko. Isu a kasdiay met ti inaramidko, tapno mariknana met a, Tata. Narigat ti agul-ulimek laeng. No maminsan, masapul a bumalestayo met. Nakitak a naggapu ni Wilma ditoy ayanyo, Tata Isko. Ania ti immayna imbaga kadakayo? Ay, immay nangyeg iti kamote ken saba. Para koma kenka ti dadduma. Ay, ngem nadismaya kano, isu a siak laengen a ti nangtedanna. Wen a, ta dakes dayta a tao. Managpammarang a nasingpet, uray saan met gayam. Ammoyo kadi, Tata? Tinagbatna ti dadduma a mulak. Wen a ta nag-over the bakod kano met ngamin. Iti tono ti bosesna itay, ket madlawko a kayatna laeng ti bumales kenka. Pinuoram kano ngamin ti basurayo, uray ammom a kalablabana laeng. Ay, nawaw. Saan pay laeng a naka-move on daydiay a babai? Nagistorya pay laeng kadakayo? Adda met laeng ngamin ti basolmo, Edna. No kayatmo a nasayaat ti trato ti padam a tao kenka, itrato met ida a nasayaat. Kasta ti kasayaatan nga aramidem. Ania diay imbaga ni Tata Isko kaniak? A nalastogka kano nga agsasao? Gapu ta inikkan daydiay a Wilma iti saba ken kamote, siakon ti nalastog? Am-ammokan, baket. Ammok ti ugalim. Ammom laeng a. Makitam dayta. Sabali a tao ti mangbagbaga kenka, ngem kasla waipik met. Sus, dika kadi mabain? Ania koma ngay ti pagbainak? No ti adda iti panunotda ket nalastog wenno natangsitak, saankon a parikut dayta. Saan laeng met a siak ti dakes ti ugalina. Agpapadatayo nga adda ilemlemmengna a kinadakes. Kas koma ken ni Wilma, rimmuar ti pudno nga ugalina. Sus, Apo aya, kasano koma nga itratodaka ti nasayaat ti padam a tao? Ket kasta met ti ugalim. No awan ti nasayaat nga ibagam, agulimekka sika, Roger. Dimo manen pagbasuraan ti lapayagko. Ay, nawaw! Ayan ti pares ti tsinelasko, Nanang? Adda iti sirok ti tugaw. Sadino aya ti papanam, anakko? Kasaritak iti nalapat dayta nga Edna, Nanang. Mabusorak la unayen kenkuana. Saan metten a malmalpas dayta nga issue-yo. Talaga a saan a malpas, ta dina met mateppelan ti ngiwatna. Sige latta met nga agistoria kadagiti kalugarantayo. Bay-am lattan, anakko. Ay, saan, Nanang. Saan a mabalin. Is-istoriaennanto pay a madi ti tratok kenkuana, Nanang. Kasano koma nga itratok iti nasayaat? ket isunto pay, maysa met a natangsit. Naimbag koma no pudno ti is-istoriaenna. Saan met ta adda tinayonna ken kurang iti istoriana, Nanang. Immayka kadi manen tapno makiapa kaniak, a, sika, Wilma? Mabalin kadi nga isardengmo ti kaiistoriam kaniak? Apay, mabutengka iti ibaga ti sabali a tao kenka? Ay, nawaw. Talaga a madi ti ugalim a. Oh, ket ania koma ita? Sika la ngaruden ti nangirugi iti apata? Sika pay laeng ti nangato ti pride-na? Apay a kasta metten ti ibagbagam kaniak? Ket uray sika met, madi met laeng ti tratom kaniak. Kasano koma nga itratoka a nasayaat no kasta ti ug-ugaliem? Umuna iti amin, sika ti immuna a nangipakita iti dakes kaniak. Idi bimmalesak, nasakit metten ti nakemmo. Is-istoriaennak payen kadagiti kalugarantayo, ay nawawka. Dayta laeng ti umaymo ibaga? Manipud ita, friendship over tan. Dimo namnamaen a makigayyemak pay kenka. Saanen a pulos. Diak kayat ti kasta nga ugalim. Nagpigsa la unay ti saoyo iti kumarem, Wilma, anakko. Mangeg ditoy balay. Ay, kasta a talaga, Nanang. Makabulanen dayta a parikutyo. Awan met ngamin ti agpakumbaba. Alangan met a siak manen ti agpakumbaba, ket isu la ngaruden ti nakabasol, Nanang. Wen a, ngem, Ay, Nanang, dayta ti diak ipalubos a mapasamak. Nasayaatak iti tao a nasayaat met kaniak. Agpakumbabaak no ammok a basolko, Nanang. Ay. Dikay madanagan, Nanang. Friendship over kamin iti daydiay a babai. Lintik ang walang ganti a kunada, Nanang. Manipud ita, agulimekakon, awanen ti bibiangko kenkuana. Awanen a, awanen ti kumarem. Awanen ti kaduam no kasta nga adda papanam, baket. Okay laeng, lakay. Uray awan ti kumarek, no kas ken ni Wilmanto met laeng a dakes ti tratona kaniak. Awan ti nasakit a bakrangko, lakay. Kanayonmo nga ibaga a madi ti trato ti gayyemmo kenka. Ket uray met sika ngamin, dakes ti tratom kenkuana. Ita ta inaramidna ti kas iti inaramidmo kenkuana, kasta ti ibagam. Bimmales laeng met ti kumarem kenka, Edna. Ay, nawaw, makaumaka met sika, Roger. Asino aya ti asawam? Siak wenno daydiay a Wilma? Naa. Kanayon la ketdi a kasta. Kasla mas isakitmo pay daydiay a babai ngem iti siak nga asawam? Ha? Makapasuronka met, Roger. Baket, dimo koma met tagidaksen ti ibagbagak. Ay, uston! Diakon kayat a denggen ti ibagam. Ay na, awanmon, Edna. Maysa laeng ti maibagak kenka. No dakes ti ugalim, dimo namnamaen a nasayaat ti trato ti padam a tao kenka. Uray kasano ti kinaanus ti maysa a tao, dumtengto latta ti aldaw a mapunnoanda. Isu a no kayatmo nga itratodaka a nasayaat, itratom met ida iti nasayaat. Naawatam, Edna, ha? Ay, nawaw! No kayatmo nga itratodaka a nasayaat ti padam a tao, itratom met ida a nasayaat. Dika agaramid iti banag a pakasaktanda. Iti kasta, agtalinaed ti nasayaat a linnangenyo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Naimbag a bigatmo, Mercy, anakko. Nasayaat met ta nakariingkayon, Tatang. Adda kadi ti lakadmo? Tumulongak iti trabaho idiay laundry shop, Tatang. Matutudo ngamin ita. Adu manen ti customer-mi. Ay, wen a, tapno saan a marigatan dagiti tangtangdanam nga agbantay iti laundry shop-mo, anakko. Wen, Tatang. O sige, ta agrubbuatak ngaruden. Apay, nagkapeka kadin? Wen, Tatang. Nalpasen, itay pay. Ania nga oras ti panagawidmo? Dependento no ania nga oras a malpas ti trabahomi, Tatang. Ala, agrubbuatka ngaruden, ta isu pay ti malpasyo a trabaho, anakko. Wen, Tatang. Dakayon ti makaammo a mangan ken ni Nanang. Ipapudotyonto laengen ti sida. Adu pay ti nabati. Oh, intimplaanka iti kapem, Regina, baket. Diak met makita ni Mercy, lakay. Sadino ti napanan ti anakta? Sadino koma pay ti dadduma a papananna, baket? Ay, nawawka. Isu ngarud a salsaludsodek ta diak ammo. Awan met ti nadakdakamatna idi rabii. Kas iti sigud, no awan diay anakta ditoy balay, kayat a sawen dayta, adda manen iti laundry shop. Matutudo manen ita, talaga nga adu ti agpa-laundry. Kunak la ketdi no sadino manen ti napananna. Dimo ibaga a kailiwmo a dagus ti anakta. Saan met ketdi, lakay. Nairuamak laeng a tunggal mariingak ket adda ni Mercy nga agkapkape iti kusina. Ala, agtugawka ngaruden ta agkapeta, baket. Nay, dimo met imbagbaga nga umayka gayam ditoy laundry shop-ko ita, Mari Dina. Umayak la agsirip, Mari Mercy. Ay, nawaw. Dimo ibaga nga agpatakderka met iti laundry shop-mo, Mare. Saan, Mare. Ammom met, saanko a linia ti agnegosio. Ah, kunak la ketdi no addan kakompetensiak. Dika madanagan, Mare. Awan dayta iti panunotko. Ay, ket usto a. Diak kayat nga adda kainnagawko iti customer-ko no kua. Agkalmaka laeng kadi, Mare. Mabalin ti sumrek, Mare? Mabalin met, Mare. Ngem saan a mabalin a mapanka iti paglablabaan. Okay laeng, Mare. Maawatak met no bawalkami a customer. Naipet ngamin, ket adu ti nakapila a malabaan, Mare. Okay laeng, Mare, kunak met. Sika ketdi met. Saan a big deal dayta kaniak. Naimbag pay ti gayyemko. Ay, nawaw. Apay ti gayyemmo, baket? Adu ti customer-na ita, lakay. Kayat a sawen dayta, adu manen ti kuartana, saan a kas kadatao. Ipamaysam pay ti atensionmo kadagiti annakta, baket. Naimbag iti kumarem a ta awan pay asawa daydiay. Sabagay, adda ti puntom, lakay. Dimo apalan ti kumarem. Kasta a talaga ti biag. Saan nga agpapada ti gasattayo. Ala, agpelleska man ketdi ta manganka metten. Nalpaskamin kadagiti ubbing itay. Ania ti inlutom a masida? Sinigang a bangus, baket. Ay, naurnong manen ti lalabaan. Kaano ti day off mo, Lander, lakay? Inton Sabado pay. Kasano ngaruden dayta? Awanen ti isuot dagiti ubbing. Sa pay matutudo manen. No ngay agpa-laundry-ka, baket? Sayang ti kuarta, lakay. Kabaelak met ti aglaba. Wen a ngem mabannogka met. Washing machine laengen ti iyurnongam, lakay. Ita laeng met nga agpa-laundry-ka. Adda ngarud ti pagbayadtayo? Ti tangdanko idi kalman a. Mabalin met siguro daydiayen. Mano ti per kilo iti laundry shop ti kumarem aya? Diak ammo. Diak metten pinagan-ano, ta saanak met a mahilig nga agpa-laundry. Itulodmo laengen dagiti murengtayo iti laundry shop ti kumarem, baket. Mangtedak iti ibayadmo, tapno saanka a mabannog a mangigelgel. Saanka pay a marigatan a mangibilag. Ay, nawaw, ania ti nakasako a binagkatmo, Dina? Murengmi, Nana Regina. Itulodko man iti laundry shop ni Mari Mercy. Awan ngaminen ti orasko nga aglaba. Ay, wen a, narigat pay a mamagaan ti bado ita. Wen ngarud, kanayon a masapa ti tudona. Ala, itulodmo dagiti murengyo tapno malabaanen. Sapay adu dayta. Wen ngarud, nana, awanen ti isuot dagiti ubbing, naliwayak met pimanen ti naglaba. Kasta a talaga no adda ti ubbing a maas-asikaso, nakkong. Ngem no dumakkelda, mayaten. Malag-ananka metten uray kaskasano. Agpalabaak man, Mare Mercy. Ay, nawaw. Nagadun, Mare. Agasem man dayta. Naurnong ngarud, Mare. Diak met ngamin nasango ti naglaba. Ala, mudtoyen, Mare. Dakamin ti makaammo. Mano ti bayadak, Mare? Mabiit laeng, Mare, ta ipakilok kadagiti assistant-ko. Ay, agyamanak unay, Mare. Ita laeng a nagpa-laundry-ak, ta talaga a diak masango ti aglaba. Okay laeng dayta, Mare. Isu ngarud nga adda laundry shop. No agpalabaak ita, kaano ngata nga maalak, Mare? Mabalinmonto nga alaen inton malem, Mare. Mamagaan met ketdi a dagus daytoy. O sige, ibaonko laengen ni lakayko inton malem, Mare. Isu ti umay mangala. Adda kadi pay trabahom inton malem, lakay? Adda, baket. Agsubliak inton madamdama. Apay kadi? Paki-pick up-monto man ti badotayo iti laundry shop ni Mare Mercy. Ayan ngay ti ipakitak idiay? Adda met ketdi ni Mare Mercy idiay. Ammona dayta. Saanda nga istrikto. Imbagak kenkuana a sika ti ibaonko a mangala. Awanen ti dadduma nga ipaalam, daydiay laeng? Wen, lakay, dimo liplipatan ta awanen ti isuot dagiti ubbing. Wen, baket, dika madanagan. Dagasek sakbay nga agawidak. O, adtoyen ti badotayo, baket. Nagbanglo a. Wen ngarud. Ania ngata ti sabon da Mare Mercy? Fabric conditioner siguro dayta, baket. Nagbanglo unay. Idissum pay ngarud dita, lakay. Ikargakto laengen iti drawer-tayo inton bigat. Siakon ti mangaramid, baket. Siakon inton bigat. Aginanaka ketdin. Adda pay trabahom inton bigat. Kabaelak pay met. Dimo man ipilit ti kayatmo, lakay. Idissum laeng dita kunak, ta siakon ti makaammo inton bigat. Ay, nawaw. Apay ngay, baket? Inruarmo met dagiti badotayo. Ilabak manen. Ket no naipa-laundry met dagita idi kalman, apay pay laeng a bannogem ti bagim? Kitaem man dayta, lakay, o. Kasta aya ti nalabaan? Ket no nagbanglo met? Wen a, nabanglo nga agpayso, ngem ne, saan met a naikkat ti rugit ti badotayo. Adayta ni, o, o. O, kitaem. Sinsinan met gayam ti panaglabada. Ay, wen nga agpayso. Sa pay bado ti ubbing ti dadduma. Nabanglo nga agpayso, ngem saan met a naikkat ti rugitna, lakay. Masapul a mailaba manen. Saan laeng a rugit ti issue, lakay. Adda ti t-shirt-ko a nasukatan iti sabali a bado. Ay, sayang met ti kuarta no kasta a sinsinan gayam ti serbisioda. Wen ngarud, no ammok laeng, saanak latta koma a nagpa-laundry. Ibagamto iti kumarem, amangan no dina ammo. Wen, lakay, talaga nga ibagak. Diak ammo no talaga a kasta ti panaglablabada, wenno sadut laeng dagiti assistant-na isu a kasta. Kasla agtiptipidda iti danum. Na, nagadu metten ti ilabam, Dina. Wen ngarud, Nana Regina. Nagpa-laundry-ka idi kalman, saan kadi? Wen, ngem saan met a naikkat ti rugitna. Nabanglo nga agpayso ngem narugit latta met. Idi inulitko nga inggelgel, kasabsabon. Madlaw a sinsinan ti inkastada a nangilaba. Ay, nawaw. Apay ngay? Saan laeng a dayta ti issue, nana. Adda ti mapukpukaw a t-shirt-ko. Nasukatan met iti sabali a bado. Ania? Addayta ni, nana, duster. Awan met ti badok a kasta. Amangan no naisukat. Diak man ammo, nana. Ibagakto ken ni Mare Mercy no malpas ti ar-aramidek. Adda kano met issue ti bado nga impalaba ni Dina kenka, anakko? Ay, nawaw. Ania nga issue met dayta, nanang? Saan kano a naikkat ti rugit ti badoda, ken adda pay ti t-shirt a nasukatan iti duster. Naa, kasano koma a mapasamak dayta ket no nakabangbanglo met ti bado nga inpa-laundry-da? Nalabsak ngarud nga aglablaba itay agsapa. Inlabana manen dagiti inpa-laundry-da iti laundry shop-mo, ta sinsinan met gayam ti panaglabayo kano. Ay, nawaw. Nakaar-arte met dayta a babai. Uray asino met piman a, anakko. Nabanglo nga agpayso ngem saan met a nalabaan a nasayaat. Ay, nanang, inlabami daydiay. Amangan met no mantia ti rugit nga ibagbagana kadakayo. Ita laeng a nagpa-laundry dayta a tao. Sa ita, nagadu a reklamona. Ay, nawaw. Mabalin kadi a makasaritaka, Mari Mercy? Siguraduem laeng a napateg ti ibagam, Mari Dina, tapno saan a sayang ti orasko. Apay a kasdiay dagiti bado a linabaanyo, Mare? Saan met a naikkat ti rugitna. Inulitko nga inlaba ket kasabsabon pay, Mare. Sinsinan met gayam ti serbisioyo. Ay, nawaw. Dayta laeng ti umaymo ibaga? Wen a, ta amangan kunak no simmadut dagiti assistant-mo isu a kasdiay, Mare. Feedback tapno mapasayaatyo ti serbisioyo, Mare. Ammom, Mare, iti kinaad-adu ti customer-mi, sika laeng man ti natured a nagreklamo ken nangibaga a sinsinan ti serbisiomi. Siguradoka kadi a siak laeng ti nagreklamo, Mare? Ay wen, sika laeng a talaga, Mare. Ay wen gayam, isublik toy duster a nainayon iti badomi. Masdaawak ta nasukatan met ti duster ti t-shirt-ko. Ha? Dayta, Mare. Mingmingam a naimbag. Awan ti kasta a badok. Amangan kunak no bado ti sabali a customer-yo. Dayta laeng ti ibagak, Mare. Honest feedback tapno inton sumaruno, ket maliklikan koma ti kasta nga issue. Nakasaritam kadi ni Mercy, baket? Wen, naisublik met laengen ti duster a nailaok iti badotayo. Isu met la gayam a sabali ti panagkitana kaniak itay a. Ay nawaw, sakitenna ti imbagak kenkuana? Siguro a. Dina ammo ti kunada a feedback. Kasta unay ngamin ti suronna kaniak iti nagreklamoak ket. Dayta ti rigatna. Isuda ti adda nagkuranganna, isuda pay ti makaunget. Ay nawaw. Wen ngarud a, no ammok laeng a kastoy ti mapasamak, saanak koman a nagpa-laundry iti laundry shop-da. Sayang laeng ti kuarta, ma-stress pay da tao. Ala, di bali lattan, baket. First and last daytan. Gumatangakton iti washing machine-ta tapno dika marigatan nga aglaba. Narigat ti makiap-apa, baket. Ania diay nadamagko, baket? Nagapa kano met da Mercy ken Dina? Diak ammo no apay a sakitenna ti feedback ni Dina. Ania ti imbaga ni Dina aya? Sinsinan ti serbisioda. Nabanglo nga agpayso, ngem saan met piman a naikkat ti rugitna, isu a kapilitan nga inlaba manen ni Dina. Adda kano pay ti naisukat a bado? Wen, lakay, nasukatan iti duster ti t-shirt ni Dina. Ay, unayen dayta. Apay met piman a kasta? Dayta ngarud, lakay. Mapankonto man bisitaen ti laundry shop ti anakta. Kitaek no kasano ti panaglabada. Amangan kunak no talaga a sinsinan piman. Makapaistres dayta a Dina. Apayen, Mercy? Gapu iti inaramidna, adu metten dagiti agrekreklamo a customer-mi. Makapaasar dayta a tao. No adu ti agrekreklamo, amangan no talaga nga adda ti issue iti laundry shop-mo, anakko. Ahaw, aginarte ketdi a dagita a tattao. Ammom, anak, saanda nga agreklamo no mayat ti serbisioyo. Ammok a panangdadaelda laeng dayta, Tatang. Umapalda siguro ta adu ti customer-ko. Imbes nga aksionam dayta a parikut, kasta pay laeng ti ibagam. Ay, awan a, sika met laeng ti maawanan iti customer iti kasta nga ar-aramidem. Nay, addakayo met gayam ditoy laundry shop, Nanang? Nakitak no kasano ti panaglabayo. O ket, ania koma ita, Nanang? Agtiptipidkayo met iti danum, anakko. Isu a saan a maikkat ti rugit ta kasta. Ken no mabalin, diyo pagnanayonen ti badoda tapno saan nga agsisinnukat. Pangaasiyo ta didak istresen, Nanang. Manmano la ngaruden ti customer-mi. Wen a, ta saan laeng gayam a ni Dina ti agrikreklamo. Adda ti immay ditoy itay awanka. No ania ti reklamo ni Dina, isu met laeng ti reklamo ti dadduma a customer-mo. Masapul ngarud nga agtipidkami tapno saankami a malugi, Nanang. Useless ti panagtipidyo no reputasionyo met ti madadael. Kitaem a, ket manmano metten ti nagpa-laundry. Wen a, ta dinadaelnak gayam ni Dina. Saan a kasta, anakko. Talaga laeng nga adda nagkuranganyo. Nasayaat man ken saan ti feedback-da, akseptarenyo. Ta para met dayta iti pagimbagan ti negosioyo. No siak ti sika, sulbarem a dagus dayta a parikut. Dimo urayen a maawananka iti customer. Laglagipem, anakko. Awan ti mayat nga aggastos para iti sinsinan a serbisio. Ay, nawaw! Kas negosiante, negatibo man wenno positibo ti feedback a maawattayo, akseptarentayo koma. Laglagipentayo a saan nga amin a negative feedback ket panangdadael. Ti dadduma, mabalin nga usarentayo tapno mapasayaat ti serbisiotayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.